ngemihla eyandikhangelayo wasula ihlazo lam ukuba ikususe ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu. Yatshentsha inkosi ngemihla eyandibheka ngayo yasusa ihlazo lam phakathi kwabantu. Yasusa ukungcikiveka kwam. Yatshentsha inkosi ngemihla eyandibheka ngayo phakathi kwabantu. Yasusa ukungcikiveka kwam. Isaiah 54. Run finish the gospel. Yatshentsha uthi uElizabeth. Yatshentsha inkosi ngemihla eyandibheka yasusa ukungcikiveka. Fundisa uMaqazolo Isaiah 54 verse 1. Memelela luhlolo lungasaliyo. Sing, oh barren woman. Memelela namhlanje, oh barren woman. Kaphuka umemelele. Kaphuka emva kwale nkonzo. Kaphuka umemelele. Ucholoze. Chalasa man. Chalasa. Wena ungena mimba. Chalasa. Wena ungayazi mimba. Kaphuka namhlanje. Can a nation be born in one day? Oluhlobo lwe-nation. Kuthi Isaiah 66. There were no labor pains. Kuthi sasithuni labor pains. Sing after today. Sing. Starting on fast. Start a nation. Without it, kunohlobo lwabantu abalapha. Enkosi bawo thathi kulothatha. Ngashilo message omama. Nkosi wena. Kuthiwe sisotshela nation. Sing. Oh barren woman. Jonga ukuba barren kwamoya. Kungcono kuba barren. Kuba barren enyameni. Kungcono kuba barren kwamoya. Ngoba enyameni sine IVF. Siyakwazi uyenza yenzeke. Kwanyama. Sine IVF enyameni. Sing. UIsaiah kangabone mfazi ongena abantwana. Kuthiwa abantwana bakho futhi uMaqazolo sivale inkonzo. Ngokuba abaninzi abantwana besishiywa. Nani are your children? Nani are your sons of the desolate? Ngaphezu kwabantwana bonendoda utsho uYehova. Yabazi abantwana besishiywa. Abantwana bakhala kwamandla. Yabazi abantwana besishiywa. Abantwana bokulahlwa ngumuntu wonke. Nani are the children of the desolate woman than the one? Siyabuya Elizabeth. Befuna sifunde yonke. Namhlanje ngifuna uphuma umemezele. Ngifuna umemezele kulento ukuthi ukuthi source ibe senzeka. You thought it was your portion. Ukucabanga ukuthi it was your portion. Namhlanje uthi umemezele. Kumele ngafundisi. Look, ufundi verse 25. Ngicela uye verse 36. Luke chapter 1 verse 36. Uyabona uElizabeth ozalana nawe naye umitha unyana ebudaleni bakhe. Listen, Elizabeth, your cousin, is it 6 months after such a tough? Njengokucabanga ukuthi lento amba kuyo yayakho wedwa. Ngizokutalela namhlanje uElizabeth apha sathwethu Maria.
It was impossible to Elizabeth. Priest. Angenegathi vision yakhe. Abingelele ngobingelelo lwakhe. Akhonze ngokhonzo lwakhe. Ahlale etempileni. Abingelele kusithwa isizathu salento kuyo. It is because of this woman, Elizabeth. Mamela. Le ukucabanga ukuthi yakwashula apha next door. Yethekile. Ikiwe. Nala inyanga yesithandathu 6 months. Ucabanga ukuthi iphelele impilo yakho njengoba 2025 ephela. Njengoba sekuNovember. Ucabanga ukuthi la kuyipromise uThixo ngoJanuary iphelele. Ayiphelelanga. Aphoyanga suya. Ayiphelelanga. Sithile. After 3 days. Thixo uzawusenza. Uthixo wamabandla. God promised us all this. Kanganithumele le uThixo akayithethe. Ayikho kwi-life and the vision of my calling. Not kuyi. Yet is not kuyi. It's not me. Thixo bengithembisi. 2025 we speak unto you. Sathatha November. Sithi awuyi-November. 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 Give birth to my promises. Ngiyafundisa amagama omsukudukela. Labo bekuthiwa ngongazaliyo. Ngokuba akukho nanye into eyakumnqabela yena uThixo. Bekuthiwe iforana izawuzanayo. Bekuthiwe iforana kaMesiya izawuzalwa ngexesha. Elizabeth awuzosimela ngendaba yokuthi you can't. Ukwicebo likaThixo wena. Ukwisayikhi kaThixo wena. Ukumnombo kaThixo wena. Kuthiwa uElizabeth was from the sons of Aaron, the priesthood. Therefore, we are qualified. Nanto ngamvala. Uyakwazi ubingelela. Uyakwazi ukucabangisela. Uyakwazi uthetha noThixo wama. Akhonti nomvala. There's nothing that is impossible. Lebe kuthiwe apha next door. Ayenzeki. Maria. Maria wam. Maria wam. Zalesitulo mama. Maria, ndizothetha nawe namhlanje. Bathe abantu abazalisikazi siyazala. Maria, uElizabeth wam. Zoxelela namhlanje. Lebe kuthiwa it is impossible with people. Bacabanga ukuthi basebantu abantu sithetha nabo namhlanje. Wasifundisa. Befundisa amabandla laba. Bangcwele. Mfundisa isigodukela. Uyi-host nganena uboni wabona. Kaloku wasuka uMaria ngaloo mihla wasika kwelaa ndaba. Jongani bangcwele bomama. Ubezulu lithethile. Izulu lithethile, liyathetha izulu. Lithetha embukweni, lithetha in your closet. Lithetha ngentanga ezidlulayo. Lithetha udrive ibona into idlula. Uthi yadropha into emoyeni. When heavens have spoken, iyenzeka. Akunandaba ukuthi kwenzekani. Lithi iBhayibhile lathetha izulu. Kwanyanzeleka nomama kuzothetha nale tribe ezithu. Bekuthethwa ngoMaria yonke le nto ibithethwa ngumfundisi. Ekuthiwa mamela ungabuzi izokwenzeka. Umoya ingcwele uzawehlela phezu kwakho. The Holy Spirit shall indwell you. Izakwenzeka le nto iphelele conference izokwenzeka. Kodwa kukhona i-assignment unayo. Mamelani izitribe ezimbili siyadingana. Mamela Maria uze umithe the Messiah. Elizabeth umithe the forerunner. But in the Bible kuyadingeka. Is prophet of 31
kwakhe kwafuneka ahambe ayohlala ku-Elizabeth amfukame. Lithi iBhayibhile uthe xa ifika kule-Elizabeth kunento ayithathileyo u-Elizabeth uthi mamela, you're greeting, the sound of your greeting. When the sound of your greeting, kudingeka abantu abane-sound in these days. Ndithi kumfuthu bangazolizwa lo mfundisi andifuni into ephethwe ngabantu abase bazondiva abantu bakamoya. Uyanxiba xa uzawuma phambi kobandla likaThixo uyombatha ingubo yosebenza. Ibandla likaThixo lelikaThixo ungami ungayicelanga ingubo yosebenza, ngoba ingubo yosebenza ifumaneka kwi-closet. Asimi phambi kwebandla ngokuqhela bangcwele lento yinto yazulu, ayonto yofeyikwa, ayonto yozenzisa, ayonto entertainment, yinto edingwa ngumoya. Inyama can be entertained but umoya ulambe. Siphume silambile kodwa besijikele yonke le ndawo. Uma sifika endlini ndithi I need my 3 days dry fasting. Andiyazi ngoba asombethanga. Funa mfundisi sithandazela. Wasinga kwela ndaba ngobungqamo emzini wakwaYuda. Wangena endlwini kaZakariya wambulisa u-Elizabethe. Kwathi akuva u-Elizabethe umbuliso kaMariya, lwasuka lwaqhuma usana esizalweni sakhe. Wesuka wazala ngumoya oyingcwele u-Elizabethe. Wadanduluka ngezwi elikhulu wathi, unentsikelelo wena phakathi kwabafazi. Sinentsikelelo nesiqhamo sesizalo sakho. Kuba kubafundisi verse 45. Sithandazele. Verse 45. Sorry, verse 45. Unayala lawo wakholwayo koko ngokuba kuya kubakho inzaliseko yezo zinto zithethiweyo kuye inkosi. Ukholiweyo zezo zinto ezithethiweyo ngoba phezu kwakhe kuzawuba khona imali, inzaliseko, manifestation. Andifuni inkonzo ngena-manifestation uba ndisephambi kwaThixo. Manifestation. Izulu malithi hoye, izulu malithi bhenye. Heavens must deal with me. Ifuni inkonzo ngena-manifestations. Yaphuma imifu moya wethu. Hallelujah. Sinetheni bapostile, sinetheni bafundisi. Ukuthi bathathile mfundisi iyakuthixo uyofuna i-manifestation. Aba bantu base apha abanandaba nayo fosam. Aba bantu bafuna i-manifestation. Singakekile, silimele, siyasithwa. We need God, not speakers. We need God. Wenjenje ngemini yokudibheka kwayo. Wenjenje waliyasuka. Wenjenje ngemini yokudibheka. Ngemini yokudibheka. Ngemini yokudibheka. Funa izulu lipheke. Uma ndisebukhoneni walidibheka izulu. Angikwazi bishop ubuyela khona ndihliswe ephethini for a year ngalaliswa phansi kanti ndizobuyela ndisalwa nezimpi zasekhule bendisebukhoneni bukaThixo. Zulu walidibheke emini yami walidibheke izulu wathatha Thixo wamihle yathi njengakayo. Nakulo mfazi uculayo u-Elizabeth, ingoma ka-Elizabeth, the song
ngemihle yandijula sinetheni motataba sinetheni ukuthi tube ebandleni khonzisana abantu bakhonziseni funa ubhekwa mthiko uyeka ipolitiki bayeka bangafuni bayeka bangaphathi bayeka bashilayo ufuna bafuna ubhekwa ishulu jongana ngwele usuphekile lo mntu lephekwela ingabona phakuzeleyo lo mntu usuphekile nomfazi usuphekile mfazi usuphekile that's all umandela thatha iflight malibheke isulu malibheke kasalithi jogile isulu the countenance of his glory be upon me liphakamise isandla isulu linwabe isandla isulu linwabe isandla isulu libususe Elizabeth lishaso elulikulayo wathetha uthixo ngemihle yathi bheka wasusishaso kabi Maria kwathi Maria eyakho into ayizalanga ngesibingela wena oh yes Maria manyanya eyakho into khange kube khona Zakariya obingelelayo wavingelusa yafika ingelusa yathi Zakariya your prayers have been heard. Abuzo Zakariya ukuthi prayers ngoba mina benzothandazela abantu bakathixo apha mina bendingelela izicelo zabantu mina bengenela ibandla ngethanda emhlanje mina benzokukathandazela ibandla waba specific uthixo wathi ngoba lo umthandazo uphelele omunye qha susishaso the woman called Elizabeth she shall be called a woman who was barren uzawuhlabela ingoma Put a man at the children of the desolate woman and is our son. That's what is and now your authority to speak over you. What is your authority? Your sons are coming from the north, from the south, from the east, from the west. Your sons and daughters. Mamas are Sumilo, running Mamas are Nikonsa. Mamas are Nifusa. Samaka. Alisa Paya. Otutino. Nani. At the children of the desolate. And I order it. If I die for me, to the best way you want it. Which is it is sissing in the cool. Sissing on yan. That are coming from the north. And in the box. Sissing of the daughters. That will wipe your tears. How many of us on time is in the second last thing? How many of us on telling me in the second last thing? Thou says the Lord. Thou says the Lord. Says the Lord. Oh, good thing. Oh, good thing. All I was to figure it out. All I was was. You know, not because of your limitation. See, but for the woman. This is the time of the song of the apostles. Who says I'm to look at you? Nothing wrong. People are well, Elizabeth. What about Elizabeth? I challenge you, goes. Let me share it. Johnny, didn't come up with you. That's what Papa told you. That's what I'm going to tell you. I even know the shots will come with you. If I thought I couldn't go, who would you talk about the shots of who? To the one who to the one who warrior, to the one military, to the one who warfare, what is kind of like? When I tell you about the shots, I just want to go, you to the one who weapon of warfare.
Today is today. Today is today. Hey, something. I'm such. What I tell you, the one who's in short. I tell you. But on the edge levels, that was gone. That was gone. What was it? What was it? Let go for this. Kind of a corner of a price. But I wanted to let you aside. About the price of the life. What's the price of the life? I want to shine. There's a price that you're paying. You never took to Cabanas and how we are like. You took to it. I never took to run in a book. Can you talk in a Japan so back? Elisha, you can't go Elizabeth. Can you marry some nataka kuongea prophet wewe watu uzamsala the Messiah. Chonga eya kipe umeria. Wafunega two prophets. Simeon and Anna. Goba waigena pick up. Waigena you pick up. Wafunega bate bafisho utiko. Wote tuyafusela badunga basi. Kuna ana bako. Amashani ku prophet sisi. Amatika mambo na fusela utiko. Fusele. Mamela mangwena into yokholo. Into yomoya. Yeah, you social media. Puma social media. Puma. Ishabalasi we upgrade. Yakatenda mwaje, yakatayo mto. Choma upira kwetu lento. Uboni betu lento. Kamane tu. Siti lento. Puma social media. Ibagala pa. Ela kwasi. Useni pompo. Usilioni. Uteka iti shange picha yako. Natatisu. Chabu diba unabani batanga zelayo. Insululia. Ya odina. Osilioni wako. Unabani iteli iwi. Ngoya wiki. Unabani itela jibitanga zoneba kwa. Titalukola lelebe kubeteta. Asali pompo. Chonga insula lisebezi jengati. Wanufuna abu babonileyo. To tell last week in that prayer that this woman always was the sister of Tom Shunammite. What figure not that at Elisha? What can I present your case to the king? Because the Banga was present our cases to the king. What you don't do? I can't go to what you want to do. He has a book again. I can't do what you provoke to it. And a condition. Can I present your case to the king? I live as I please. I don't need favors. And this is building is interesting. Somebody paying away you. You have been a son. You paying away fish. Yet it rank. Yet rank. I'm presenting your case. Elizabeth. Can't you marry? Who's out to let us win? You're not trying to leave you want you're about to you will give birth. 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 Without Zala win. Ella Kibanja. Ella Kibanja. See that I do live. I know not a man. What will it's so impossible. Oh, but in manifestation, the encounters. Asenzeki kwizinto ezexabiso ezibonakalayo. Sisalo kwizinto ezimpossible. Wathibone ingaphandle kwamandla akho. Uboyazi bakuzamsala into apho. Wathuthi ka we-invision uyijogile uyibona. Ithi ingqondo soze. Boyazi
Kwathi umoya ongcwele uzawusibekela. Wanika instructions bishop. Ndibhukabhukane nesi scripture oko. Since uba kwakutheni i-instruction kaJohn izinikezwe uZakaria. Ingelosi inye nguGabriel. Andisonjalo. Inye ingelosi nguGabriel. Ifike kwisinagoga yathetha yanika instruction yokuzalwa kweforana. The same angel yafika kuMary. Uthe lingakhange ifike uJobu uba notata kanene uYosefu. Lo mfazi wanikwa instructions zomntwana. Nalo mfazi wanikwa instructions zomntwana. Lo mfazi akanikwa instructions zomntwana. Instructions zaba kumpriest. Lo ungathethiyo, lo uvale umlomo, lo uxelelweyo uba ingxaki ikulo mntu. Kodwa instructions zanikwa lo mntu zanikezwa lo tata. Kwathi uzamphatha kanje lo mntu. Xa kufikwa apha kwathiwa nakumntwana ndibhuqabhuqene ne-answer. Ndicela niyombuza uThixo. Ikhona, it's in the spirit. Masivaleni inkonzo sigoduke. Akekho umfundisi waqhaso i-host. Ukhona omfundelayo. Ndifuna ingoma kaMaria sivaleni inkonzo sigoduke. Wena namhlanje uzele. Wena uzele namhlanje. UThixo akabadibanisi abantu. Abatata balapha phakathi kwethu bendingasoyiki bengiqoqozela ukuma phambi kwabatata. Bayayazi lento ndithetha uThixo kanoxoke. Akabadibanisi uThixo abantu engenamlayezo wabo. Ungasihambi events uphuma ungava noba uThixo kahle ngesami isimo. Mna ndifuna sakho siyeke esi. Ngesami besithini uThixo. Ndidlala ngokusikhangisa ndithi andikwazi ukushumayela kodwa ndiyasebenza. Ndiyafuna ukuyisebenza le nto yomuntu. Xa siphambi koThixo sifuna insebenzo. Sifuna uThixo asebenze izinto zethu. Baxwele when we are before the Lord, He must deal with other things. Asikwazi ufike ebukhoneni ubuye udilane nadimonyanana. Zipheza miracles ezazisenzeka. uThixo siphuma kunye. Asivalise umlomo singabi khona excited. Singakwazi nokuxhuma. Singazenzi nezanto zobethana xa sishumayela. Zibona zazithi zothi xa ibe apha sibethana sithi uhlale phezu thina kuThixo dila nam. NakuThixo dila nengxaki yam. Nakumntana kumbona umntana wakhe ephuma kwi-drugs. Usibona imali zakho ziristorwa. uThixo mephambi kwabantu ethetha. We need such. We need such. Ukona mfundela isigoduke ngapha. We are going to pray. Sizothandaza. Ndingumuntu oyithandayo into kayi-declaration. Wandifundisa uThixo uba apha kule ndlu yokukholwa kuyathethwa. Ayikho into efumaneka ungayithethanga. You declare things into existence. Udala ingekho ibe khona. Uyayifoma, you speak to the atmosphere. Izule. Imamele ukuva utsho kwakho. Njengoba your voice is your sound in the spirit. That is why I uthethe yonke into le. Ngoba your voice is your sound. Ukhona sifundela ebantwini sifalele. Ukhona utata ozaza ngaphambili. Asithuthulele enkosini. Wow, abantu abangakhonziyo. Lowo wakholwayo koko ngokuba kuya kubakho inzaliseko yezo zinto zithethiweyo kuwe. Unayo lowo khona believayo khona. Unayo lowo akholiweyo. Sasa zinto. Unayo. Last is that one to believe. Isendleleni izwi likuphuma
abo banoyona mna ndimvile uThixo Bishop na conference kuthiwa uMary wathi xa igqityoxelelwa le nto kuthiwa wabaleka wayendlile kaElizabeth. Mfuthu boy we need Elizabeth sasa akugijinywa nje le ndlela kukhona 6 months efuneka uyohlala kuElizabeth noba uyazazi uphethe sound in the realm of the spirit wena uphethe umbhoshongo uphethe into namandla but ukhangela uElizabeth ukhangela umuntu odlule ehlazweni lakho odlule kule nto owazi le nto yoba wathi bheka ngemihla osusihlazo kuthiwa wabaleka lo sisi wayohlala nalo tata nomama wathi khawuthi umfazi khawuthi masithethe riyeli uThixo uyambiza umuntu wesifazane edivosile lahliwe engenabantwana engenamzi engenaniksi engenatsho enguye njengompheqapheqa ambiza uThixo emfazi khawuthethe riyeli uThixo uyamsikelela umntu uThixo uyakwazi umpha izinto umntu uyakwazi uthenga without money uyakwazi na ukuba nezinto ungenayo eyokuthenga kufuneka umuntu ozoyibuza kwi-principalities xa ungamva kwi-closet yakho yiya kwinto oyaziyo uyabe uThixo lona uyakwazi na ukumsikelela umntu Thixo uyakwazi umsikelela